daaih mangc mueiz. Ih hnoi naaic yie mingh huaax laangz zorqv bung mueiz dorh nzuonx daaih mv nangc buatc zoux gong. Yie hnamv nziex naaiv ga'nyiec mv nangc maaih biangh fai fu'nor. Ih hnoi daaih mangc hnangv mv buatc zoux gong nziex biaux mi'aqv, zanc yie mborqv lorz mv haiz ninh mbui orqc. Naaiv mueiz mv buatc cuotv biaux mi'aqv loh naaiv. Biaux mi'aqv fai? Koi daaih mangc gaax orqc. Koi daaih mangc gaax. Mangc gaax maaih mv maaih mueiz orqc. Mangc gaax orqc. Mangc gaax mueiz biaux mi'aqv loh naaiv. Maaih nziouv naaiv. Ov, biaux mi'aqv mienh muoz. Maaih deix daic mi'aqv, maaih norm daic norm gu'nyuoz biaux mi'aqv loh. Ov, biaux mi'aqv loh. Ov, naaiv. Wuov, cuotv dongh gaeng daaih. Ov, naaiv cuotv nyungc gaeng daaih loh, cuotv gaeng hlo gau naaiv. Mueiz biaux mi'aqv. Haaix nyungc daaih naaiv gu'nyuoz naaiv. Biaux mi'aqv. Biaux mi'aqv loh. Daic nyei daic, biaux nyei biaux loh. Ov, naaiv biaux lauh fai? Ov, naaiv nziex biaux lauh aqv. Ov, naaiv nziex biaux lauh orqc. Ov, naaiv gaeng ngaatc daic mi'aqv loh. Naaiv biaux lauh aqv. Naaiv gaeng ngaatc daic naaiv, naaiv nziex biaux lauh aqv. Ov, naaiv ninh biaux lauh maaih deix ninh cuotv daaih ninh ziangh yiem naaiv daic mingh orqc. Ov, mv benx aqv. Butv gaeng camv ov naaiv. Mangc gaax nor naaiv. Gu'nyuoz naaiv nyorng nyorng naaiv. Gu'nyuoz naaiv, naaiv. Gaeng naaiv. Mangc gaax nor naaiv. Nor naaiv. Gaeng camv haic ov naaiv. Maaih 100 norm gaeng ov mienh muoz. Naaiv butv gaeng daaih mueiz. Daic nyei daic, biaux nyei biaux naaiv. Gaeng camv haic ov. Bung mueiz biaux mi'aqv. A'jang naaic mienh muoz-doic buatc orqc, yie ziux wuov deix gaeng ov, nyungc gaeng camv gorx. Maaih 100 norm gaeng. Daaih mangc gaax naaiv mueiz tungv. Mangc gaax ninh biaux daaih mv daaih naaiv mueiz tungv yien. Mangc gaax naaiv mueiz dorngx mueiz tungv orqc, mangc gaax ninh yien naaiv fai mv yien. Se gorngv yien nor ninh biaux mingh mienh nyei mi'aqv. Mv haiz, mv maaih. Aa ziouc yien, yie zaeng mueiz mv deix mueiz tungv orqc, yietc norm norm nyei mangc nzengc liuz, se gorngv ninh biaux mingh gu nor, mingh bieqc mienh nyei mueiz tungv mi'aqv. Se gorngv ninh yiem faanv nor nziex ninh haih yien, yie nyei mueiz tungv nor. Lungh hmuangv hmuangx naaiv aqv duih mbiuc fai? O, mienh muoz, mangc duqv biaa norm aqv, biaa norm mueiz tungv mv buatc ndaix bieqc haaix nor. Mbuo mueiz nziex ndaix mingh gu nyei. Mv yiem naaiv aqv. Biaux mingh gu mi'aqv loh. Mv haih yiem naaiv loh. Hnangv daaih za'gengh zien. Zaeng yaac zaeng duqv mueiz. Mienh bung duqv bung daaih, wuonx jiex yietc biaux mingh orqc. Zien haih fu nor zoux nor. Mv haih maaih mueiz. Biaux loh. Mangc liuz mi'aqv. Mv maaih. Mv biaux daaih yie nyei mueiz tungv a'hnoi naaic. A'hnoi lungh aanx yie haiz lorz ninh mbuo nyei mueiz tungv orqc, hnangv mueiz ndaix jienv mbui nor. Yie mangc gaax, zeiz zeiz ninh mbuo nyei mueiz tungv. Mangc gaax, zeiz zeiz yie bung mueiz biaux bieqc ninh mbuo nyei mueiz tungv orqc. Se gorngv biaux bieqc nor mbuo mv haih fu nor zoux, ninh mbuo duqv nongc aqv orqc. Se gorngv mv biaux bieqc nor, yie mingh wuov jiex fai, mingh wuov jiex mangc gaax, wuov jiex daaih daaih mv daaih mueiz orqc. Hnoi yie yiem lorh ga'ndiev orqc, nor ga'ndiev, nor gu'nyuoz, haaix nor gu'nguaaic naaiv, mueiz zuqc zuqc mbui orqc, zuqc zuqc mbui nor, haaix nor mueiz mbui nor. Mangc gaax, mangc gaax zeiz mv zeiz wuov ndau. Mueiz biaux daaih wuov ndau fai? Wuov naaic ninh mbuo mv bung mueiz zoux gong maac haic oc. Mangc wuov huaav mv buatc mueiz zoux gong naaic mv zeiz oc. Bung mueiz zoux gong maac haic oc mienh muoz. Mueiz zoux gong maac oc. Fui jienv sei nziex, mbiauz mingh go mi'aqv loh naaiv. Mingh wuov jiex mangc gaax, wuov jiex mangc gaax oc. Wuov jiex daaih mv daaih mueiz naaiv, naaiv daaih zien, naaiv daaih zien nzauh deix nyei oc. Weic naaic, ih hnoi naaic mingh wuov ndaangc zouv mueiz naaic, dorh nzuonx daaih zoux i buo norm ziangh hoc nor, wuov bung mueiz oc. I buo norm ziangh hoc nor hnangv daaih zien zoux gong, zoux yietc zoux gong camv oc, ndortv gong oc. Zoux mbuonx jienv naaic lauh deix ninh biaux mingh naaic. Lamh duqv yietc hei aqv. Duqv biaa hnoi fai biaa hnoi nor, mv hiuv. Biaa hnoi oc, biaa hnoi juqv hnoi loh. Gan nor, maaih hnoi yie mingh wuov jiex njiec taux nor yie zorqv norm kuotv zuov jienv nau naaiv. Wuov hnoi yie njiec taux nor maaih norm mueiz yie nau ndaaix nor. Haih maaih mueiz ndaaix, mv daaih mueiz. Daaih mangc gaax, mv daaih haih maaih mueiz daaih nor. Haih maaih mueiz oc. Mv haih mueiz oc. Biei mv haih maaih mueiz ndaaix naaiv. Mv haih daaih mueiz. Gorngv deix oc, a'jang bung mueiz naaic se a'hnoi lungh aanx biaux nor. Zeiz a'hnoi lungh aanx nor, mv zeiz nyei hnoi nor. A'hnoi lungh aanx biaux nor, a'hnoi yie mv duqv kungx mangc oc, a'hnoi yie mv duqv kungx mangc nor. A'hnoi biaux mingh. Daaih mangc daaih mv deix i norm, mv baac mueiz ndaaix oc. Maaih mueiz ndaaix oc. Mv haih daaih mueiz oc. Deix qangx naaiv yauc nyei. Mv haih daaih mueiz mienh muoz. Hnangv daaih za'gengh zien. Mv yungh haic zaeng duqv bung mueiz, biaux yietc bung oc. Biaux yungh haic nyei, zaeng mv yungh haic nor. Hnangv wuov huaav laangz nyei nqi ninh gorngv zaeng mueiz yungh haic aqv. Kungx haiz nduqc dangh ziouc daaih yietc bung aqv. Yie naaiv zien mv yungh haic nor.